Chongmarihu keplai mani yaglo Salburum no asugui Tongo Salburum no Sakbaithangni Amchai kereng Amchaio thangai lukrokni jengjal cheri naitango MLA Pathan Jamatia abaigino MP Bidhan Sabha eba constituency Amchai khobja yakrai kamio jaijor slamjagai tongmani thangai naika borom ganang MLA logyo majaka juta hafangni tangfang tei hodani bagui samong khlainai rok You all my personal dream. Press media na hambai. Seng tini sini gumoti ni DM sahib. Borom garang sini tori cakmaji. Bono pipeline hambai maribu. Bono ang kobok mani bising tui. Bo tini sini bibinno line department no tui gui. DWS ni SDU Tongo. RD ni executive engineer Tongo. Tei sini di samung rom nani bang goseka. Tei kaisa jaga biji tongmani sini salka para thangmani lama oro bridge lama ro ekdom hamyang tongmani sini DM sab ni thik tinta somai ko meeting tongoi nai tini bo sungni ya hagi ma thangka boskango haini reschedule khaibi ni bo saka te oisa visit khaibi nai je jaga nangkuk mani jaga major problem no visit khairi nai bori borok sakbaithang mokolbaithang no goi realize khaithang o amchaini lukurok bahai ke tongbai bo ma pathetic condition sung tongmani abo neroni media ni bisiti tini srai ani khug ni je kok khengmani abo lukurok nuknai sara wall ni borok nuknai o ompi nogor kubi no ompi nogor RD block ni andaro kabangma para tongkho nini bridge connection krei electricity connection krei road connectivity krei om hai kabangma diprai area tong tini social media ni bisiti ang sesta khai tong katal MLA mani ya golo kabangma line department to visit khayo je mansa golti chai to age bahing thangka bonang reisagi sanani kok rikya tobe angje tongsak angani oroje leaders tongnai rok borok baisung samung o ompi amchai ni lukurong bangile sung jan prani samung tangnai samung tangka ke sung saimana bomung mannai sung oro jaga go bomung magai ayu kolok tongnani bagai simin uddesho khai phaya public jehetu sajagai hamjagai bud rimani borok no jodi facilities to bui rimai angkhai public ro busung no question arise khainai aboni bagai ne sobo sai to go haisi public ni kaisa mo social welfare social service haisi kaisa mo ingkeo social service no khainani bagai sarai phangni simi phana ani bokha tongo je public ro ni bagai samang khaima khangke sini mentality belai khino tong thobu satisfaction ngo bokha tong thobu abono wan sogoi ne tini katal bubagrani dage mungbai bubagrani chai tong mungbai o amchai ni lukurok bud rima bai ang MLA mani yagulo DM sabno visit khairi phaiga tini kabangma line department toi asrus hambai